Oh, een kann gor nix doon. Och, Minsch, Fro Bachmanns kleine Freuden. Ik heff nich mal 'n Plakat. Wat schall denn mien Badeantoch dor? Pack em weg. Man, ik kumm hier nich weg. Na los, nu wisch mi den Sweet af. Oh, ja, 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 also. Frau Bachmanns kleine Freuden. Meike Meiners speelt düsse Frau Bachmann. Lara Maria Wichels is dorbi, Colin Hausberg, Marco Reimers un düsse smucke Oliver Warsitz. Ach, ok to'n eersten Mal an Ohnsorg dorbi. Un wokeen dröppt he? Mi nich. Ik heff allens versöcht. Ik heff protesteert, dat ik dorbi bün. Ja, aber Festkleben war eine nicht so gute Idee. Een mutt ja irgendwat doon, wenn annere di dien Rullen wegspelen. Ja. Egentlich schull ik ja dorbi sien bi dissen Film. De Premiere is an'n 28. August un ji sünd all inlaadt. Un dat is mien Rull mit den Vamp. Vamp, das ist eine gelangweilte Rentnerin, die sich einfach nur irgendwelche Vertreter einlädt, um ihrer Einsamkeit zu entgehen. Rentnersche? Dat bün ik nich un dat will ik ja gor nich spelen. Ja, un eensam bün ik ok nich. Na, nu mal to, Deern. Schaff ik dat noch bis to'n 28. August? Mal kieken. Villicht bün ik ja doch eensam.